اللهم Рамзан, дӀадерзаде. Дерзаде вай. اللهم صل على محمد وبارك وسلم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Оцу веза хилла волчу Делан шен йоӀ, Делан езачу лакхахь, дина хилла шукур хилла болуш болу мел яьлла. ДӀадоьхучул дӀадохарехь, диканца, ойланца хир болуш болу мел яьлла. Веза хилла волчу Дала гӀо дина кхайкхо вайчун Делан салам-маршалла сийлахь хуьлда Делан элчан Мухьаммад пайхамар. Делан элчан доьзалш, асхьабаш бели вай, оцу Делан элчан хӀиттар беш, вешан устагӀ гӀовс волчу Ӏовдийна, гӀовс волчу велийна бели вай. Ӏовдийна да-нана, Ӏовдийна доьзал, цӀийнан охӀлун бели вай. Делан элчан тӀера охьабогӀу меттиг эвлаяаш, шайхаш, тӀарикъат дайша, устазаш массанхьа бели вай. Делан элчан вешан устаз Ӏовдий каролахь дуьнен чуьра Делан элчан Асланбекина бели вай, Ӏусина бели вай, Маржан бели вай, Авхьадан бели вай, Хьасан бели вай, Хьусайн бели вай, Хампашина бели вай. Дела шен дуьхьа, хӀорш валеш болуш хӀокхеран дуьнен чуьра Дела эхарт вирзина болу воккхачун эхартӀера массанхьа бели вай. Дела гӀайгӀалера, Дела дина орцун бели вай. ХӀокхара эшам боцучу кхана тӀера сагӀа бина. Вешан массеран дайша-наноша, вежарий, йижарий, доьзалш бели вай. ХӀокху махкахь, Сибар махкахь дӀакхелхина болчу вешан бусалба вежарийн, бусалба йижарийн бели вай. Дела гӀайгӀа, Дела дина орцун бели вай. И Дела цхьаъ веш, Дела элча бакъ веш, устазаш къобалбеш, хӀокху бусалба динца инкарло йоцуш, хӀокху дуьнен чуьра Дела эхарт вирзина болчу бусалба нахана эхартӀера массанхьа бели вай. Везан Дела! Тхан еш ерг меттахӀоттабехьа, меттахӀоттар къобалбехьа. И мел везан Дела, оцу Асланбеке цаьрга дӀакхачабехьа. Балехь балахь и мел бахьана долуш, везан Дела, воккха хьайн сийлаллин дуьхьа, хьайн воккхаллин дуьхьа. Оцу балех хьалха багӀа. Мулкехь, даржехь лакха багӀа. Везан Дела, воккха Дела, царна гечде, хьакъал бакъдолуш, хьайн дуьхьал догӀур долуш. Тхох къинхетам бай, гечде ахь, везан Дела. Амин. Салтгир. آمين. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. Мурид, ас закат даха къахьеги. Деза хир, хьал деза хир. Оцу веза хир волу Дала ша хьан дакъе могушалла. Дала ял лойша. Иза турхо боху. Автурган. И Лайла, и Анна чохь. Шайманни, Шамил, уьш бегдага ало. Царна маршаллица гӀоле е аьлла, уьш доӀа дехьа. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. ХӀара кхана суббота ду, дика ладогӀалаш. Лама воскресенье ду. Воскресенье вай селхана дӀавоьллина волу Хаважин тӀера. Оцу Геземчу юкъахь цуьнан ваша ву Ташвахьа бохуш. Цаьргахь маха а беш, зукар дан лууш бу уьш. Ойтарахь. Ца хууш волчунна Геземчу юкъахь ву цуьнан ваша Ташвахьа. Цаьргахь ламаз хан 9 даьлча Ӏуьйранна. Вай цу хене ваьлларг цигахь дӀагуллур ду. Нагахь санна валар-висар хуьлий, вешан даг дӀа а ваьллина, юха зуькре дӀа а гӀур ду вай цигахь. Геземчу юкъахь Ӏаш ву шуна. И Билала вай накъост а. Шамсудди. Шамсудди. Марет, хьайола хани. Дела реза, Дала ял.